Ҫулсен юсавлӑхӗ Шупашкарта пурӑнакансене тивӗҫтерет-и? Ачасен канӑвне ҫуллахи вӑхӑтра лагерьсенче кирлӗ шайра йӗркелесе ирттерме хатӗр-и? Ку тата ытти ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗнче эрнесерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Апла пулсан часах ачасем кану лагерӗсене сывлӑха ҫирӗплетме кайӗҫ. «Бригантина», «Волна», «Березка» лагерьсенче кӑҫал 2700 ытла ача вӑхӑта савӑклӑ та усӑллӑ ирттерӗ. «Патриот» лагерь те йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи 250 ачана йышӑнма хатӗр. Шупашкарти шкул ҫумӗнчи лагерьсене вара кӑҫал харӑсах 10 000 ача ҫӳрӗ. Ҫуллахи кану пирки калаҫатпӑр пулсан апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ, пушар хӑрушсӑрлӑхӗ, санитарипе эпидемиологи нормисене тивӗҫтерни, видеосӑнав мӗнле ӗҫленине пӗтӗмпех шута илмелле. Нимӗнле кӑлтӑк та пулмалла мар. Ку енӗпе тӗрӗслевсене пӗтӗмпех ирттернӗ, ҫитменлӗхсене вара сирсе ачасене асӑннӑ лагерьсем йышӑнма хатӗррине палӑртрӗҫ ларӑва пуҫтарӑннисем. Хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал тӗп хулара 1 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫапла авӑн уйӑхӗн 10-мӗшӗччен Шупашкарти 10 урамри ҫулсене хӑтлӑх кӗртӗҫ.